Nyoe teuk. Meukumat rupanya hideng putôh. Ngaji geuluwa. Na yum, na yum. Hana yum. Subhanallah. Ka. Masya Allah, begitu hana yum. Alèh nyan jok jeunazah tanyoe. Peue neubiôh? Ah? Poh 2. Poh 3. Poh 1. Aneuk ék droeneuh keunoe nyoe. Dong kuawo. Dak tho kaya pilai dap droe di noe poh 2 biôh dakwah. Ka. Kaum muslimin yang berbahagia, alèh nyan jok tuboh tanyoe ipasoe dalam tanoh, dan watèe trok keudéh u dalam nyang preh dua macam. Dua macam abu ureueng nyang preh tanyoe dalam kubu. Ada yang dinanti adalah yang disayang, ada yang dinanti adalah yang dibenci. Yang disayang ngon yang dibenci, cara preh masing-masing berbeda. Persis lagèe tanyoe tapreh linto uroe nyoe. Nyan linto adalah ureueng nyang tasayang, na teuingat neuyue tapreh linto jameun. Nyan kan sigohlom trok linto ka sibok di tanyoe pingan, peugöt rumoh hana gèt paih tapeupah keulai. Pageue hana gèt paih tajak peugöt keulai. Óh lheueh nyan loteng hana bèrèh tapeupah keulai. Keumudian tajak cèt rumoh-rumoh. Keumudian watèe karab uroe ha tajak sewa peulami trok 15 juta. Padahai geuduek 15 minèt. Ka nyoe, óh lheueh nyan ikeue peulami ka na boh manok nyang cukôp bulat-bulat, manok pih meunan cit saboh-saboh ju panggang meunan, peuthai pajoh tan keudéh. Nyang ikeue peulami bak duek linto. Keumudian beugitu trok linto ujeuen tan, reudôk pih han, ka na payong kunèng. Nyan, keupeue payong? Keumulia. Ka. Pakon beuna payong-payong? Karena nyang tapreh, nyang tasayang. Malam nyoe trok beurita, tabalek. Trok beurita bak geutanyoe hinoe di Gampông Riwat. Na rombongan idéh dari Jawa ataupun dari Medan ineuk peutamong moto tujuan ineuk peusapat leumo lam gampông tanyoe. Ya, ineuk peusapat leumo lam gampông lam weue habéh jak ju tujuan. Nyan lôn tanyong bak droeneuh awak Riwat, na neujak sewa payong kunèng neupreh awak nyan? Hah? Peue cit alat ngon preh? Parang. Meunyoe kureueng yakin teuka tajam, taya sak lé. Ka nyoe. Meunan lah gambaran. Watèe ipat, watèe iba jeunazah tanyoe keudéh bak uruek. Ikheun lé kubu, "Adhhib, asri biha." Bagah-bagah tabak keunoe. Rindu lôn that-that ka keu jeunazah nyan. Masa lam donya gobnyan taat, masa lam donya gobnyan saleh, keunoe tabak. Watèe trok keudéh lam kubu, maka akan dikheun kepada jenazah tersebut, "Naum naumatal arus, tidurlah engkau sebagaimana tidurnya pengantin." Subhanallah, éh pengantin. Éh pengantin, oi, éh pengantin. Siat aku nak menang. Ya. Kaum muslimin. Ka. Na saboh model teuk jeunazah watèe diusong ikheun lé kubu, "Adhhib biha." Keudéh taba, hana lôn kalon jeunazah nyan. Beunci lôn that-that keu jeunazah nyan. Masa lam donya enggan untuk beribadah, masa lam donya teukabô dan kufur terhadap nikmat Allah. Keudéh taba, hana lôn kalon. Maken han ditueng, keunan tapeusak meukalamah meuramah. Meuramah. Ka. Keumudian, mak, lé cok tuboh dipasoe dalam tanoh. Hana treb óh lheueh nyan teukalah ulat, teuka limpeuen, teuka binatang-binatang nyang laén dijak pajoh. Ma'asyiral muslimin nyang dirahmati Allah. Meunyoe meunan, tatarek saboh keusimpulan. Ureuëng nyang seupanjang udeb gadôh geuharkat keu tuboh, ureuëng seupanjang udeb gadôh geupike keu tuboh, maka pada akhé jih tuboh nyan akan jipajoh lé ulat. Meunyoe meunan, ureuëng nyang gadôh geuharkat keu tuboh, tok geuharkat keu ulat. Maken raya tuboh, maken raya khauri ulat. Ka jeulaih? Ka saboh. Nyang keudua, saboh model teuk gadôh geuharkat, geupike keu hareuta. Cula calo geumita hareuta, uroe malam geumita hareuta. Kuuek manok geutubét di gobnyan, bahkan sampoe kuuek sigoe teuk barô goe. Itubét mata uroe geutubét gobnyan, ilôb mata uroe geulôb gobnyan. Geumita raseuki cula calo, bahkan dalam até geuh cenderung cinta kepada dunia. Manakala sidroe ureuëng ka cinta keu donya, maka geutamah lé Allah peunyakét peuet macam teuk keupada ureuëng nyan. Peue peunyakét? Nyan deungoe peunyakét donya. Nyan deungoe beugöt-göt. Nyang peurtama, peunyakét donya susah han sibok han habéh-habéh. Sabe-sabe sibok. Na tameu'eu ureuëng meunan? Sibok sabe-sabe. Meukuek manok sibok. Alheuh nyan nyang jak u blang sibok ngon blang. Abéh seumula sibok keu meukoh. Abéh keu meukoh sibok lom pula. Abéh pula sibok lom koh. Abéh koh sibok lom pula. Na piôh? Hana. Pajan cit piôh, meupiôh keudroe. Nyoe, nyoe maté lé keu seumula, hana geuteumeung koh. Nyoe maté lé keu koh, hana geureumpok lé pula. Nyang jak u keudè meunan cit. Poh 8 peuhah keudè, poh 5 geutôb, poh 8 peuhah, poh 5 geutôb, poh 8 peuhah, poh 5 geutôb. Na piôh nyan pih tan. Pajan cit piôh, meupiôh keudroe lom. Nyoe maté lé geutôb, ka hana geureumpok lé peuhah. Maté lé geupeuhah, hana geureumpok lé tôb. Sibok sabe-sabe. Nyang hana meurumpok tipu ibadat. Nyan nyang hana meuteumé. Keunan ureuëng teutatanyong, "Hai pakon lé hana meurumpok jak beuet uma?" Geutan sibok batée neuh lawét nyoe kon. Hana kutu'oh peugah, pih geutan hawa ku keuneuk jak beuet, tapi geutan sibok, hana kutu'oh peugah pih. Ya, na ureuëng meunan. Tahu bak buet ibadat meurôh tanyoe. Nyan meunyoe pakat ibadat hana teutu'oh, meusti pakat dakwah, dum na sagai ureuëng. Pakat jak beuet, dum na sagai ureuëng. Mandum teuleuba-leuba laju. Tapi teutatanyong, beutôi lôn tanyong malam nyoe, neuci seuôt tiga. Na galak keu syeuruga? Cit tunyok jaroe siat ureuëng nyang galak tamong syeuruga. Oh, bandum tamong neuraka digalak. Neucit tunyok jaroe siat soe nyang galak tamong syeuruga. Kok ya, kok penting. Meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe hana geutunyok jaroe nyoe, ya Allah, teubeurôh lam neuraka keudeh mandum." Tiga tu, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn keuneuk kalon soe nyang hana tunyok jaroe neupeusaho lam neuraka." Ka. Bandum teutatanyong galak keu bandum galak keu syeuruga. Tapi ibadat nyang han teutem. Nyan. Han teutem. Meuseu lôn tanyong, soe brat galak neuh keu syeuruga ngon keu péng? Galak keu syeuruga. Biet-biet. Dum na galak keu syeuruga. Rekam. Ah, contoh. Meuseu beuet itanyoe uroe Seulasa, paih uroe beuet na ureuëng pakat tupah seumula, tupah seumula 100.000 siuroe. Meunyoe tajak beuet han teurumpok jak seumula, tajak seumula han teurumpok jak beuet, kira-kira ho neupiléh, beujujur, beujujur. Itanyoe meunan uroe nyoe. Meuseu bagian jak beuet, na ureuëng pakat ibadat nyoe teuk malam tanyoe tajak taseumbahyang tasbeh. Cit ka na alasan laju. Alah, hai Teungku meutuah. Ilôn kubrat hawa kuseumayang taseubiet Teungku kon. Tapi lawét nyoe Teungku kon, asai lôn rukuk Teungku meutuah. Asai ka lôn rukuk nyang sang-sang kieng-kieng lôn putôh uju beutét lôn. Putôh kieng-kieng laju meunyoe jak seumayang taseubiet. Tapi meunyoe geurukuk lam blang nyan geurukuk, geurukuk seumayang taseubiet. Putôh kieng. Tapi meunyoe rukuk lam blang, sidroe seupôt lé rukuk. Nyan rukuk sira trek lom. Nyoe rukuk maju na igoe-goe, nyan rukuk trek. Nyoe lam blang tarukuk ateueh geupah angén dimiyueb seumén. Lam blang tarukuk. Meusé lam meunasah ateueh geupah angén dimiyueb seumén. Lam blang. Ateueh uroe, iyueb. Leuhop. Leuhop. Rukuk trek. Tapi ramé keudeh. Nyan bak buet jak beuet lôn kalon laju biasa nyan. Nyan meunyoe tingkat taduek tapeugah haba, tanonton TV, meungeub-meungeub hai. Hai meungeub ju. Tapi asai ka geuék beuet cit ka teungeut geuh. Dikeujak bak dakwah nyan cukôp siat seumeungeub. Ya. Cit ka deungoe teuta-eu geujak bak beuet, kadang-kadang geutamong kucu abéh keudeh bak geudeungoe sang-sang meutukui laju. Teuta peuriksa rupanya deungoe ulée-ulée. Masya Allah, nyang biasa ureueng beuet. Nah, nyang saboh model teuk. Nyang saboh model teuk geupeugah bak geutanyoe. Teungku, Teungku, ilôn lawét nyoe Teungku kon, alhamdulillah, Teungku lawét kutamong lam Sirul Muhtadin, Teungku. Ka teungoh-teungoh ku ka mangat, Teungku. Nyang lôn bloe ju baroesa lôn ie seudeukah bak musabah, sikrek iwoe, aneuk kumon hideh jak umrah, Teungku hai. Ipuwoe teuk bak musabah ka keuh ilôn lawét nyoe, Teungku. Asai hai tem teungoh lôn cok ju bak musabah nyan, lôn meuratéb baju meudua droe ka teungoh, Teungku. Geupike geuh nyan, geupeugah nyan bangga geuh bak geutanyoe, padahai kon tateupeue tanyoe nyan. Tuhan deungoe geucah jeuet keunong meuratéb. Inoe keu ureueng meuratéb kon meulimpah ya keuh. Leubeh-leubeh ureueng agam lom. Kon murit ureueng agam. Daeu lheueh seumbahyang di meuseujid. Igob afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Igob nyan geupike kon nyan bak di dukui mungkun. La rila. Kara-kara teubiet lam rumoh Allah. Masya Allah. Ya. Ya, sibok habéh-habéh. Nyang keudua, ureueng nyang cinta keu donya geubri peunyakét lé Allah Taala, susah han teunang-teunang. Sabé-sabé susah. Na tameu'ue ureueng meunan. Geutanyoe agam biasa meunan, Abu. Nyan teuduek kadang bak keudè kupi na ureueng keu geuduek tahe geuh bak keudè kupi. Lheueh geubloe, lheueh geupeusan kupi, peuduek kupi keu geuh. Nyan geuduek geu-eu teuk kupi, kupi bli teuk gobnyan. Tahe geuh. Trok ngon sidroe ijak yah cukée. Beucukée prah nyoe pat keujeuet. Peue lé? Ikheun lé, pakon tahe that? Ban tatanyong pakon tahe that, meucot laju bak geuh. Oh, that susah lawét nyoe. Pakon? Pane na droe keunan aneuk agam saboh. Iji ka ijak kuliah ka ilakée Honda. Na nyang saboh ubeut mantong itamong SMP jih padub pih gohlom na. Na nyang saboh teuk ka TK lom. Na nyang saboh teuk nyang tuha nyang inong iji pih ka awai keulinto barô. Aneuk peureulée keulinto barô tanyoe pikeran teuma. Beutôi. Saweue meulimpah sayang teuh keu jih. Nyan cit aneuk meukawen jih ka tumpu ata seureumpih nyang trok bak kama nyang paleng tari tajok keu jih. Man kama paleng tari rumoh cit kama droe teuh, Bu. Kama droe teuh jok keu jih. Geutanyoe ka seo sampoe. Ya? Lam kama jih kan tualet barô, mari barô, peuredah barô, pakèk karpet meulimpah tari, kipas angén barô, sapeue hana bèe-bèe wangi. Lam kama geutanyoe hana sapeue, tapi pulang keuneuk khauri. Lam kama geutanyoe, boi jek jok keunan. Beureugoh pih keunan padé bijèh inan. Meuseukat inan, tikoh teng pih inan. Teuh taneuk cok, taneuk jak koh meuseukat, teuh tapak tikoh meuseukat. Nyoe meulimpah sayang deungon jih tanyoe. Kama droe tajok keu jih kayém. Meukawen saboh teuk tajok nyoe. Nyoe keu jih lom. Meukawen saboh teuk keu dia geupui teh. Tapi hana peue susah geupeugah lé ureuëng jameun. Ureuëng nyang na aneuk inong phon geupeugah bagah leupie, ya, Bu. Insya Allah bagah leupie. Ya, inan sagai lheueh keu geutanyoe mah. Nyang na aneuk inong phon, insya Allah bagah leupie. Hai makna bagah leupie, bagah meuteumé bak drah. Ya. Boh bae lé. Itanyoe meulimpah sayang keu jih, jih na sayang keu geutanyoe. Aneuk na sayang keu geutanyoe. Sayang, kiban sayang ilée. Ka, ubrat sayang keu nyoe mak ka. Meuteue sigoe-goe. Na dom ipura mak. Ka lheueh tapeukawen nikoh, ka lheueh tapeukawen rumoh ubé raya uroe nyoe. Nyang taeu dum na sayang aneuk geutanyoe. Rumoh ubé raya tajak tanyoe sigoe-goe ngon abu, ataupun sidroe di tajak. Ipura mantong, meutaan teutem keudeh, meunyoe tanyoe ureuëng chik meulimpah haloh peurasaan saweue. Ipura mantong, meunan trok tanyoe ikheun hai mak hai. Bèk neuéh sinan mak hai, sigoe-goe neujak bak lôn. Jameun ilôn watèe neupeukawen, peukama droe neupeuéh. Man sigoe-goe neujak bak lôn. Bèk neuéh keudeh hari inan, neuéh dalam kama lôn, bak teubiet lôn ayah awak nyoe. Nah, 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 nah. Nah. Putôh keudeh. Inan laju mak neuéh man jamoe, lôn bacut teuteup bak jamoe peuet kreh, pula éh bagah meuninggai deungon saboh jamoe. Hana sayang ikeu geutanyoe, hana. Peubacut dan ingat ikeu geutanyoe. Ulôn ka tawoe bak Allah, hana. Hana diingat. Ya, nan teupeue-peue diingat lé aneuk. Hai mak, nan teupeue-peue diingat lé aneuk. Hana. Nyang diingat lé aneuk, watèe tanyoe ka teuéh, ka leumoh, di na teuteumpat éh, jak jak sang bak geulinyueng, mak. Eh, mak. Bak u intang tagoe pageue keu soe neubi, mak. Nyang keunyan teuingat. Teuingat ureueng ajar, ureueng ajar wan. Ya. Tamita hareuta tanyoe, maka timoh peunyakét donya. Watèe ka keunong peunyakét donya, leubeh peunyakét susah han teunang-teunang. Tapi-tapi susah. Alèh nyan nyang keulhèe, geubi peunyakét lé Allah Taala, gasien han kaya-kaya. Sabe-sabe gasien. Artinya merasa leubeh gasien daripada ureueng laén. Geutanyoe barô ék tabloe umong sinaleh, igob ka ibloe dua. Geutanyoe barô ék tapeugöt rumoh saboh, igob ka ipeugöt saboh teuk. Geutanyoe barô ék tabloe Honda saboh, igob ka ibloe moto. Merasa leubeh gasien daripada ureueng laén, maka itimohlah peunyakét saboh teuk, yaitu hasad. Gara-gara geutanyoe na meurasa gasien daripada ureueng laén, itimoh peunyakét hasad. Na tu'oh hasad? Dengki. Na tu'oh dengki? Hana. Dengki neueu ju ureueng. Asai ka na ureueng bloe kipah angén sijuek gobnyan, nyang keunyan dengki. Dengki, gob bloe kipah angén tanyoe sijuek. Gob bloe gosok, tanyoe tutong. Gob bloe Honda, tanyoe meujak-meujak. Ya, nyang geukheun dengki, ureueng dengki maté teupeutôk, mak. Maté teupeutôk, neupeudeh. Lagèe saboh keujadian kan. Sidroe ureueng kaya geubloe boh drien. Sidroe ureueng kaya geubloe boh drien. Lheueh geubloe boh drien, lheueh geupajoh dumpeue. Keumudian geucok kulét, keubeutulan di sampéng rumoh na ureueng gasien. Geucok aju kulét, geujak tiek likot rumoh ureueng gasien nyang ban burék akai. Rupanya, Ibuka pintoe lé aneuk geuh lé ureueng gasien nyan dikalon ka bèe kulét bèe boh drien. Ban ibuka pintoe likot cit ka kulét meutamong. Ikheun lé aneuk ureueng gasien, "Ayah, neubloe ayah boh drien saboh hawa keu ayah." "Peue jeuet neuk hawa keu boh drien ayah, kulét boh drien paih jai likot rumoh tanyoe." "Oh, meunan aneuk nyoe, Ayah." Teuingat lam até geuh, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunan akai geuh?" Ka keuh hana geupeugah sapeue, geujak aju keudè geujak bloe gobnyan boh drien tok saboh. Saboh tok. Tapi na geuba umpang saboh. Geuba umpang geujak peusapat kulét drien gobnyan. Geupeusapat ju kulét drien na saboh umpang. Keubeutulan buet geuh geumè-mè becak. Geupeuék ju lam becak geupuwoe. Lheueh pajoh lé aneuk geucok kulét-kulét nyan, geupasoe lom lam umpang nyan, geujak aju likot rumoh ureueng kaya keudeh geujak ruwah. Geulheueh geuruwah likot rumoh ureueng kaya, geukalon lé ureueng kaya, "Jak lawan lôn. Lôn jak lawan." Beungèh lôn, geubeudôh geujak u keudè geujak bloe boh drien gobnyan saboh becak. Lheueh geubloe nyan, puliek lé puliek, dumpue cok kulét-kulét, jak geumpom likot rumoh ureueng gasien. Beudôh ureueng gasien geumita ju umpang garéh ijo gobnyan. Geujak u keudè, ubé na kulét drien, teumpat mandum. Geuluwa di likot rumoh ureueng kaya nyan.